Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Bapak Ibu jamaah pengawasan yang kula hormati, kita lanjutkan kajian kitab Sahih Bukhari, masih pada kitab zakat, samangkin menjelang bab-bab akhir dari kitab zakat nih. Babu shadaqatil fitri alal abdi wa ghairihi minal muslimin. Babu shadaqatil fitri, bab sedekah fitri, zakat fitrah nggih. Dados memang lafadz sedekah itu secara umum bisa di dalamnya ada zakat, baik yang mal maupun yang fitri. Kemudian kenapa kok waktu itu atau pada saat itu menggunakan kalimat sedekah nggih? Kok bukan memakai kalimat zakat ya? Karena memang pada saat itu belum turun perintah tentang kewajiban membayar zakat. Zakat mal waktu itu belum ada. Yang ada hanya sedekah fitri atau zakat fitrah. Dinamakan sedekah karena melihat nilainya yang begitu kecil, yang begitu kecil terus dibebankan kepada semua umat Islam. Maka pada bab ini, bab tentang zakat fitrah, sedekah fitri alal abdi, ini menjadi kewajiban atas kawula. Abdi itu adalah hamba, pembantu nggih. Nek riyen saderenge Islam turun niku golongan budak ya. Golongan tiang-tiang sing gada pendamelan membantu orang-orang yang kaya. Wa ghairihi lan liyane kawula wau minal muslimin, saking golongane tiang-tiang muslim. Jadi kewajiban membayar zakat fitrah itu memang dibebankan hanya kepada orang-orang muslim. Sementara orang-orang ghairul Islam sing kala wingi pun kita sampaikan, menawi hidup berdampingan dengan umat Islam damai, maka mereka tidak terkena kewajiban zakat baik mal maupun fitrah, tetapi mereka harus membayar jizyah. Jizyah niki pungutan yang dikenakan kepada mereka sebagai ganti keamanan yang diberikan oleh pemerintah Islam. Jadi sifatnya bukan memaksa, mangke disesuaikan kali kemampuan dugi tiang-tiang ghairul Islam sing wonten kene wilayah agami negara Islam kala wau. Kita ke dalam hadis, haddatsana Abdullah ibnu Yusuf. Imam Bukhari mengatakan telah menceritakan ke kami Abdullah ibnu Yusuf. Akhbarona Malik an Nafi an ibni Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Yusuf menyampaikan, aku mendapatkan hadis ini dari Malik, Malik mendapatkan dari Nafi, Nafi mendapatkan dari sahabat Abdullah ibnu Umar.
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faradha mewajibkan majibake mardoake sapa Kanjeng Nabi zakatal fitri zakat fitrah so'an min tamrin au so'an min sa'irin so'an satu so' min tamrin saking kurma au utawa so'an satu so' min sa'irin saking gandum saking sair diwajibkan kepada siapa ala kulli ing atase setiap saben-saben niki nuduhaken boten enten pengecualian semua nggih ala kulli ing atase saben-saben hurrin wong sing merdeka au utawa abdin kawula dakarin baik yang laki-laki au utawa unsa yang perempuan minal muslimina saking tiang-tiang muslim nggih. Jadi dulu Bapak Ibu zakat fitrah ini memang kewajiban yang turun lebih dulu dibanding dengan kewajiban zakat mal. Zakat fitrah ini diwajibkan kepada seluruh umat Islam, baik yang laki-laki maupun yang perempuan, baik yang kaya, orang yang merdeka maupun yang hamba. Dadi nek riyen niku ngoten Bapak Ibu, semuanya itu terlibat untuk membayar zakat fitrah. Adapun budak kalau memang tidak mampu, nanti yang membayar zakat fitrah itu majikannya, majikannya. Terus zakat fitrah ini dibeto teng pundi? Niku mboten dados masalah pada zaman Rasulullah. Pokoknya semuanya itu harus mengeluarkan zakat fitrah, dikumpulkan di Masjid Nabawi, dan waktu itu Rasulullah sebagai kepala amil dari zakat fitrah tersebut. Nabi tentu mempergunakan zakat fitrah itu sesuai dengan kebutuhan. Kalau memang umat Islam pada saat itu menjelang hari raya Idul Fitri belum atau ada yang kekurangan, maka Nabi mengeluarkan dari hasil zakat fitrah itu untuk diberikan. Tapi nek menawi pun cekap, maka Nabi menyimpan lebih dulu untuk kemudian nanti dipergunakan pada kesempatan yang lain. Nanti akan kita dapati seluruhnya bahwa zakat fitrah itu memang kewajibannya itu mengeluarkan. Tidak dibahas di dalamnya itu nanti distribusi tentang penerimaan dari zakat fitrah itu. Mangke kita tinggalin ya. Karena niki hadisnya hampir sami, kula penjelasannya singkat-singkat mawon. Pun kita lanjutkan babu sodakotil fitri, bab zakat fitrah so'un min sa'irin, satu so' duki sair utawi gandum. Riyen pun kita sampaikan nggih ukuran satu sok niku sami kali 4 mut. Satu mut niku 0,6 kilogram. Nek dikaliaken sekawan 6 ping 4 ketemu 2,4 kilogram. Dijangkepaken dadi 2,5 kilo. Dadi 2,5 kilo itu sudah mencukupi dan sudah dilebihi, sudah ada kelebihan sesuai dengan standar kewajiban yang disampaikan Rasulullah satu so. Makanya kalau kadang tasik bingung niku, kenapa ada sebagian pendapat yang mengatakan 2,5 kilo iku sik kurang. Ngoten lho, konversi niku tasik kirang. Selama timbangan niku dipenuhi 2,5 kilo itu sudah sebanding dengan satu sok, malah lebih berat 2,5 kilo. Napa malih nek panjenengan tambahi misal 3 atau lebih, asalkan itu dengan niatan untuk menambah berinfak nggih, atau untuk memberi, tidak kemudian menyalahkan yang 2,5 kilo niku mboten sesuai, maka itu diperbolehkan. Selama kemudian napa Bapak Ibu menyalahkan yang 2,5 kilo, padahal 2,5 kilo itu sudah mencukupi ukuran satu sok.
Hadatsana Qabisa hadatsana Sufyan an Zaid bin Aslam an Iyad ibni Abdillah an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu an. Qala ucap sapa Abu Sa'id Al Khudri, kuna ana kita nutimu nguwehi mangan kita, nggih. Ati kita memberikan makan as-sadaq, mengeluarkan maksudnya nggih. Ati nguwehi mangan itu kan memberi makan, mengeluarkan bahan makanan. As-sadaqata ing zakat sing dimaksud zakat fitri so'an min sairin, satu sok dari gandum, dari sair ya. Karena memang makanan pokok sahabat-sahabat Nabi beserta Rasulullah di sana waktu itu kalau tidak kurma ya gandum. Jadi sesuai dengan kondisi wilayahnya. Berikutnya babu shadaqatil fitri so'un min ta'amin. Bab zakat fitrah satu sok min ta'amin, dari bahan makanan. Hadatsana Abdullah ibnu Yusuf akhbarana Malik an Zaid bin Aslam an Iyad bin Abdillah ibni Sa'id ibni Abi Sarhin al-Amiri annahu sak temene Iyad sami'a kerungu Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu an yaqulu ngucap sapa Abu Sa'id, kuna adalah kita yang dimaksud di sini adalah para sahabat. Nukhriju kami mengeluarkan zakatal fitri ing zakat fitrah so'an min ta'amin, satu sok dari bahan makanan. Au utawa so'an satu sok min sairin saking sair gandum. Au so'an utawa satu sok min tamrin saking kurma. Au so'an utawa satu sok min akitin saking susu kering. Au so'an utawa satu sok min zabibin saking anggur. Artos ngeten Pak Bu, dalam hadis ini kita tingali berbagai macam jenis bahan makanan itu timbangannya itu sama ketika ini dipakai sebagai alat untuk mengeluarkan zakat fitrah. Jadi zakat fitrah itu kan bahan makanan yang setiap hari kita makan, ini yang akan kita keluarkan satu sok. Kalau memang di dalam hadis ini Abu Said menyampaikan mungkin di satu wilayah itu makanan pokoknya adalah sair, boleh mengeluarkan zakat fitrah dari jenis gandum sair. Kalau kemudian dari jenis kurma monggo, okay. Atau dari jenis susu boleh, jenis buah-buahan anggur boleh. Umpamane teng mriki kepengin ngetokno zakat fitrah, aku kepengin ngetokno zakat fitrah rupa poh nggih mangga, monggo mboten napa, niku kan bagian dari makanan. Artinya Bapak Ibu bebas kita mengeluarkan zakat fitrah dari jenis bahan makanan, tidak harus ditambah kategori pokok. Nggih, yang sering kan kita mendengar itu zakat fitrah itu kudu bahan makanan pokok kan ngoten. Sementara Nabi tidak pernah membatasi, hanya menyebutkan makanan, dan itu pun waktu turun di awal syariat Islam itu datang. Nanti setelah kemudian turun ayat tentang zakat mal, kewajiban zakat fitrah sudah tidak difardukan, diwajibkan lagi oleh Rasulullah, maka ada banyak bentuk benda-benda yang digunakan untuk membayar zakat fitrah. Sing kemarin kita sampai akan mangke enten pakaian, enten alat perang maupun yang lain-lainnya. Kemudian yang kedua, kalau wau pun sanjang ukuran berat itu sama pada semua jenis makanan. Masih kurma ya satu sok, masih gandum nggih satu sok, anggur nggih satu sok, dan seterusnya. Semuanya itu sama. Kita lanjutkan babu shadaqatal fitri so'an min tamrin. Bab zakat fitrah satu sok dari kurma, okay.
Jadi hadis ini sami cuma diulang-ulang kali Imam Bukhari untuk memberikan penegasan. Hadatsana Ahmad ibnu Yunus hadatsana Lais an-Nafi anna Abdullah qala ngucap sapa Abdullah ibnu Umar maksudnya niki. Amaro merintah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi zakatil fitri kelawan ngetokno zakat fitri so'an min tamrin satu sok beratnya min tamrin dari kurma au utawa so'an satu sok min sairin dari gandum. Kalimat au niku untuk memilih nggih. Artinya boleh yang di depan, boleh yang di belakang. Boleh satu sok kurma atau boleh satu sok gandum. Misal kita punya bahan makanan bermacam-macam, maka mau mengeluarkan zakat fitrah, monggo bisa berupa salah satu dari jenis bahan makanan yang kita miliki. Yang penting timbangannya itu sama satu sok. Ngoten nggih. Qala Abdullah, qala ngucap sapa Abdullah ibnu Umar, faja'ala maka tandang, maka berbuat, maka membuat satu kebijakan sapa annasu menungso, para umat Islam pada saat itu membuat satu kebijakan adlahu muddaini min khinto, adalahu bandingno sapa menungso ing napa namine satu sok wau muddaini ing rong mud min khinto saking jenis gandum khinto. Karena jenis gandum khinto niki nilainya lebih mahal daripada gandum jenis sair. Padahal kan mestine satu sok niku sekawan mud, tapi karena nilainya itu lebih mahal, maka pada saat itu umat Islam membuat satu pendapat bahwa dikurangi atau sebanding 4 mud jenis gandum sair itu disamakan dengan 2 mud dari jenis gandum khinto. Ada lagi yang mengatakan gandum khinto niki termasuk gandum yang terbaik, sehingga ketika kita membeli dengan memakai uang, misal pada saat itu dinar atau dirham, kita beli khinto 1 kilo, maka bisa digunakan untuk membeli 2 kilo sair, gandum jenis sair. Makanya kemudian kalau memang bendanya itu sama, terus kemudian kualitasnya yang berbeda, maka boleh mengurangi ukuran timbangannya. Panjenengan tingali wau kalimat hadis niku sing terakhir wau ausoan min sairin, satu sok dari gandum. Maka Abdullah ibnu Umar mengatakan waktu itu para umat Islam tidak mendapati gandum jenis sair, yang ada gandum jenis khinto. Ini gandum yang terbaik yang ada waktu itu. Maka mereka membuat satu perbandingan, karena harga sair itu misalnya 1 kilo niku 10.000, berarti mangke kan zakat fitrah 20.000. Ternyata 20.000 niku nek ditumbasaken gandum khinto hanya dapat 2 kilo atau 2 mud, maksudnya nggih 2 mud. Nek satu sawau kan sekawan mud. Maka 2 mud khinto ini sebanding dengan 4 mud jenis sair. Jadi 2 mud ini kingkin sami kali 1 sok jenis gandum sair. Mboten bingung nggih? Ati ngeten maksude. Sok niku ukuran sing kangge ngedalaken zakat. Nek didamel atau dikonversi teng mriki, 1 sok niku sama dengan 2,5 kilo. Cuma sadarenge sok nanggone kilo, tengah-tengah ini ki enten mud riyen. 1 mud niku 0,6 kilogram. Makanya kalau wau kula sampeaken dikalekaken sekawan ketemu 2 kilo petang dijangkep dadi 2,5 kilo. Terus umpami nek misale mriki niki menawi kita membawa masalah niki teng sak mangkin.
Kira-kira umpamane beras kan nggih macem-macem ya. Niki nek misale zakat fitrah rupa beras. Enten beras niku sing setunggal kilone 12.000. Enten beras sing setunggal kilone 12.000. Nah, nek menawi enten maka mangke tentu ukurannya itu beda. Ngoten lho. Tapi nek berdekatan mboten napa-napa disamiaken 2,5 kilo. Tapi nek misale ana beras sak kilo regane 20.000, maka berarti sak kilo niki mungkin bandingi 2,5 kilo sing beras rega 10.000. Perbandingan inilah yang dulu pernah dilakukan oleh umat Islam dengan melihat barang yang ada waktu itu. Pun kita lanjutkan babu so'in min zabibin, 1 sok dari anggur. Dadi zakat fitrah niku nggih angsal didalaken duki jenis buah-buahan. Haddatsana Abdullah ibnu Munir sami'a Yazid al-Adani qala haddatsana Sufyan an Zaid bin Aslam qala haddatsani Iyad ibnu Abdillah ibni Abi Sarhin an Abi Sa'idil Khudri qala ngucap sapa Abu Sa'id al-Khudri kuna ana kita nu'tiha ngetokno kita ha ing zakat fi zamani Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, so'an min to'amin, 1 sok dari makanan, au so'an min tamrin, atau 1 sok dari kurma, au so'an min sairin, atau 1 sok dari sair, au so'an min zabibin, atau 1 sok dari anggur. Dadi ngeten Bapak Ibu, Islam niku sebenarnya memberikan kemudahan datang umat. Duwene apa ngene ku sing didalaken digawe zakat fitrah. Waktu itu tidak harus kemudian aku iki duwene anggur, zakat fitrah kudu rupa turma, berarti kudu golek kurma dile. Nggih sami kados samangke, umpami kula karo jenengan mboten nggadah beras, duwene dhuwit, ya wis zakat fitrah nggih rupa duwit niku lha padha ngenteni ditempurna maneh niku. Niku lho sing kula maksud niku. Dadi kita cari kemudahan karena memang Rasulullah memberikan beberapa macam kalau wau. Misal kula mboten nggadah beras, mboten nggadah duwit, tapi kula nggadah simpenan gabah umpamane. Nggih gabah niki sing digawe zakat fitrah. Kan duwe gabah tapi kula nggadah wit-witan misale napa mangga kathah, nggih pon iki digawe zakat fitrah. Artinya apapun makanan walaupun bukan makanan pokok diperbolehkan untuk membayar zakat. Atau dengan kima penggantian bahan makanan diganti dengan nilai tukar uang. Cobi panjenengan eling-eling dan tamen tingali hadis wau. Napa anggur niku makanan pokok tiang-tiang Medina riyin zamane Rasulullah? Mboten nggih. Makanan pokok mereka waktu itu tentu mungkin kurma atau gandum. Jadi anggur ini bagian dari buah. Itu pun juga diperbolehkan untuk dipakai sebagai alat untuk mengeluarkan zakat fitrah. Dan memang pada saat itu kenapa kok lebih ditekankan kepada makanan? Karena umat Islam pada saat itu sangat membutuhkan bahan makanan. Panjenengan pun semerap tiyambek, Rasulullah tiyambek kadang sedinten mangan sedinten mboten. Falamma mongko tatkalane jaa teka sapa Muawiyah, maksudnya ketika datang masa sahabat Muawiyah menjadi gubernur, wajaat Samra'u, begitu juga ketika datang pada saat zaman Samra, maka qala ngucap baik Muawiyah maupun Samroman atau perawi hadis wau berpendapat ura pada saat itu diakui sebagai satu pendapat, diperlihatkan kepada kami muddan min hada, 1 mud dari jenis makanan ini yakdilu sebanding muddaini dari makanan yang lain dengan ukuran 2 mud. Yakdilu
mudan satu mud min hadza dari jenis makanan ini yakdilu sebanding mudaini dua mud dari jenis makanan yang lain. Jadi pada saat umat Islam sudah semakin berkembang, kemudian Khulafaur Rasyidin sudah selesai, ganti era pada zaman khalifah-khalifah waktu itu diantaranya Muawiyah, Samra maupun khalifah-khalifah yang lain ketika itu bukan dari jajaran Khulafaur Rasyidin, maka banyak pendapat yang diikuti oleh manusia pada saat itu, satu mud dari satu jenis makanan sebanding dengan dua mud dari jenis makanan yang lain. Acuane Bapak Ibu melihat harga. Nggih kala wau pun kita sampaikan. Contoh misalnya ana beras rega 20 sak kilo, sing situk mang beras rega 10.000 sak kilo. Maka kanggo beras sing rega 20 ngetono zakat fitrahe cukup 1 kilo. Krana berase larang. Tapi nek menawi beras 10 kilo, 10 kilo 10.000 sak kilo, maka mengeluarkan zakat fitrah ini kurang kilo setengah. Engkane sing sumerapkan kula kali panjenengan piyambak. Sing didalaken niku barang sing sae napa barang sing sebagaimana kita makan setiap hari. Lanjutan babu sedekati qoblal idi, bab ngetokno zakat sadurunge riyaya, sadurunge salat Id. Jadi waktu mengeluarkan zakat fitrah paling akhir sekaligus paling utama dari muzaki kepada amil itu sebelum berangkat sholat Id. Haddatsana Adam, haddatsana Hafsu ibnu Maisarah, haddatsana Musa bin Uqbah an Nafi an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaro Kanjeng Nabi merentahno bi zakatil fitri kelawan zakat fitrah ditokno dugi tiyang sing zakat dite dugi amil lho. Makane bal-balik kula sebut niku karena memang di dalam hadis tidak pernah disebutkan dikeluarkan dari amil tapi dari muzakinya. Kapan niku qabla khurujin nasi sadurunge metune menungso ila sholati maring sholat Id. Krana nek zakat fitrah niku ditokno sak marine sholat niku dite jenenge zakat fitrah, tapi zakat biasa. Dadi sedekah biasa, boten mempunyai fungsi zakat fitrah. Pun kita sampai akan sing pertemuan kalau wingi ya. Ada perbedaan zakat fitrah dengan zakat biasa. Makanya pun diremehno masalah waktu niku. Ngetokno sadurunge sembayang kali mari sembayang padha-padha ditokno nanggone panitia, maka status hukumnya sudah berbeda. Sebelum sholat itu zakat fitrah, sesudah sholat itu zakat biasa. Pun manfaatnya dampak ingkang benten. Hadis yang kedua, haddatsana Mu'ad ibnu Fadalah, haddatsana Abu Umar an Zaid an Iyad bin Abdillah ibni Sa'id an Abi Sa'idil Khudri qala ngucap sapa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Kuna ana kita nukhriju ngetokake kita fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal fitri ing dinane riyaya Idul Fitri so'an minto amin satu sok dari makanan. Jadi zakat fitrah niku pada hari raya Idul Fitri, nek Idul Adha mboten wonten nggih. Kemudian waqala lan ngucap sapa Abu Sa'id wa kana lan ana apa ta'amuna panganan kita asair duki sair gandum wa zabib anggur wal akid roti kering nggih, gandum tapi sing kering, wa tamra lan kurma. Jadi karena makanan tiang-tiang Medina waktu niku, tiang-tiang Arab ada dari gandum, ada dari anggur, dari gandum kering atau susu kering nggih, atau mungkin roti kering, ada yang dari kurma.
semuanya itu boleh dikeluarkan sebagai zakat fitrah. Lanjutannya babu sodakotil fitri alal hurri wal mamluk. Sodakoh fitri zakat fitrah kewajibane nanggone wong merdeka wal mamlukilan budak utawi pembantu. Waqala lan ngucap sapa Zuhri niki Imam Tabi'in, ngucap sapa Zuhri fil mamlukina pada golongan budak iku litijaroti, ini merupakan dipandang sebagai napa namine zakat perdagangan. Artinya majikan mengeluarkan zakat fitrahnya budak ini adalah bagian dari zakat perdagangannya, karena budaknya ini bekerja untuk kepentingan majikan. Yuzaka kanggo berseni fitijaroti ing dalem urusan harta bendae dagangane, wa yuzaka lan uga kanggo berseni fil witri ing dalem jiwane, ing dalem awake. Jadi ketika seorang majikan membayar zakat fitrah untuk budaknya, jadi budak ini nggih didalaken zakat fitrah, bukan diparingi loh Pak Bu nggih. Jenengan harus bisa membedakan. Ada seorang majikan A, kemudian punya pembantu B. Majikan A ini membayar zakat fitrah. Yang pertama zakat fitrah dirinya, berarti zakat fitrahnya si A. Kemudian yang kedua membayar zakat fitrah untuk budaknya si B. Jadi A kali B, zakat fitrah A kali B niki didalaken diparingaken dhateng amil. Mboten ngeten, karena yang pernah kita dapati kan ngeten. Majikane, aku zakat fitrah wis timbangane tak kena kono-kono, tak kena awakmu ae kon boro kuware. Mboten ngonten prakteke niku. Nggih, biasanya kan ngoten nggih. Dadi tiyang sing sugih ngetokno zakat fitrahe nang gone pembantune. Mbok pembantu sing ana nggone omahe, mbok dalam arti pembantu iki sing ngewangi kerja, contoh misalnya sing garap sawah. Aku duwe sawah akeh, enten sing garap dhewe-dhewe. Ketika keluarga kula zakat fitrah wis tak kene nang gone pembantuku ae, wong-wonganku, wong sing biasa tak preman, wong sing biasa tak kongkon nang sawah. Deden itu, okay. Jadi zakat fitrah pada saat itu di zaman Rasulullah, majikan ini membayar zakat fitrah untuk keluarganya, juga seluruh pembantunya budaknya niku nggih dibayari zakat fitrah. Lah dene budak ini ki tedanane kan dugi majikane ya, makanan setiap hari ini lho dugi majikane. Gak mari ngoten diputusi zakat fitrahku tak kene boroku ae wis, sehingga terjadi nggih kaya samangke niki bojone dikekno nang suamine, dikekno nang bojone dikekno nang anake, muter mawon nggih, padahal tidak seperti itu. Hadatsana Abu Nu'man hadatsana Hamad bin Zaid hadatsana Ayyub an-Nafi an Ibni Umar radhiyallahu anhu maqala, ngucap sapa Ibnu Umar, faradha Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi mewajibkan sodakotal fitri, sodako fitri zakat fitrah. Au qala utawa ngucap sapa Kanjeng Nabi sodakota Ramadhana, sodako sing ditokno sakjerone bulan Ramadan. Jadi dari hadis inilah ulama kemudian memberikan satu pendapat boleh mengeluarkan zakat fitrah tanggal 1 Ramadan. Pokoknya waktu bulan Ramadan niki waktu pengeluaran zakat fitrah. Ditambah 1 hari yaitu tanggal 1 Syawal, tapi niki mboten jangkep sedina, dibatasi ketika umat Islam berangkat sholat Idul Fitri. Bapak Ibu, nek kalender Hijriah itu kan pergantiane hari ini kan jam 12 daluan. Hati ketika mangke jam 12 dalu, maka saniki hari Senin niku pun selesai. Kemudian jam 1, jam 2 niku pun masuk hari Selasa, ngoten lho maksude. Sing kula maksud ditambah tanggal 1 bulan Syawal, maka mulai jam 1 tanggal 1 bulan Syawal
sampai mangke umat Islam keluar menuju ke lapangan atau musola untuk mengerjakan sholat Idul Fitri. Niku waktu pengeluaran zakat fitrah. Dene nek ana wong ngetokno zakat fitrah duduk bulan Ramadan, misalnya bulan Rejab, bulan Sa'ban, maka itu bukan dinamakan zakat fitrah, tapi zakat biasa. Saniki misalnya kalau kalian jenengan kepingin ngetokno karepe ati, aku tak ngetokno zakat fitrah, mboten. Tetep niku disebut zakat biasa. Masih niati kalau sampean ngetono zakat fitrah itu bukan dinamakan zakat fitrah. Kanjeng Nabi mewajibkan zakat fitrah atau zakat Ramadan wau ala dakari ing atase wong lanang wal unsa lan tiyang estri wal hurri lan tiyang sing merdeka wal mamluki lan budak. So'an satu sok min tamrin dari kurma au so'an utawa satu sok min sairin dari gandum. Fa adalah mongko nimbang mongko bandingno sapa anasu menungso bihi kelawan ukuran zakat wau satu sok wau. Lah niki dibandingaken satu sok dugi sair niku dibandingno nisfa soin setengah sok min burin saking jenis bur gandum sing dugi jenis bur. Dadi nggih kados kala wau sing pun kita sampaikan boleh membayar zakat fitrah tidak ukuran 2,5 kilo, misalnya 1 kilo utawa 1,7 kilo, nek ancene beras iku luwe larang, luwe api, bahan makanan ini nilainya lebih tinggi. Fakana mongko ono sapa Ibnu Umar, sahabat Abdullah Ibnu Umar niku yukti ngetokno nguwehno sapa Ibnu Umar zakat fitrahe at-tamra ing kurma. Terus napa niki fa'awaza ngoten niki rada terhapus niku. Nggih fa'awaza ngoten. Nggih. Fa'awaza qaulu awaza ai ikhtaja wali abidan. Oh. Wa fa'awaza mongko luweh butuno sapa ahlul Madinati penduduk Madinah minat tamri tinimbangane saking kurma. Ngeten maksudnya Ibnu Umar ini pernah mengeluarkan zakat fitrah kurma. Kena apa? Karena waktu niku penduduk Madinah luweh butuno panganan dugi jenis kurma dibanding dugi jenis lintune. Kemudian fa'ati mongko maringi ingsun sairon ing jenis sair dugi gandum nggih angsal ngoten ya. Fakana mongko ana sapa Abdullah Ibnu Umar yukti ngetokno zakat fitrah sapa Ibnu Umar anis sogiri saking golongane anak-anak sing cilik dugi jenis anak-anak sing kecil baik yang masih bayi yang sekarang oleh ulama yang masih ada dalam kandungan pun juga boleh dikeluarkan zakat fitrahnya. Wal kabiri lan wong sing tuwa lan ugi wong sing tuwa niki dadi golongan sing terami lho Pak Bu nggih. Dadi tiang-tiang niki kali Ibnu Umar seduanten dikengken ngedalaken zakat fitrah. Hatta sehingga ingkana lamun ono sapa Abdullah Ibnu Umar yukti maringi sapa Abdullah Ibnu Umar anbaniya saking anak keturunane saking seluruh keluargane. Wa kana lan ono sapa Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu an yuktiha maringi sapa Abdullah Ibnu Umar ha ing zakat mang baru niki alladzina nanggone wong akeh yakbalu naha sing gelem nerima sapa wong akeh ha ing zakat. Baru ini terjadi ketika itu Abdullah Ibnu Umar pernah, tapi niki pun boten masai Rasulullah nggih. Abdullah Ibnu Umar sahabat kecil kemudian menangi pada zaman tabiin, pada zaman tabiin
Maka di sana Abdullah ibnu Umar pernah mengeluarkan zakat niku, mencari orang-orang yang mau menerima untuk diberikan zakat fitrah dari keluarga Abdullah ibnu Umar. Wa kanu lan ana sapa Abdullah ibnu Umar kali seluruh keluargane yuktuna padha ngetokno sapa wong akeh ngetokno ing zakat qoblal fitri sadurunge riyaya Idul Fitri biyaumin kelawan sedina au utawa yaumaini rong dina. Niki sing sering dipakai pendapat kali umat Islam. Jadi mengeluarkan zakat fitrah itu boleh sehari atau 2 hari sebelum sholat Idul Fitri. Okay. Atau nanti di hadis yang lain waktu yang paling utama adalah ketika waktu subuh pada tanggal 1 Syawal di waktu penghabisan dari bulan Ramadan. Ada lagi yang mengatakan pada malam 1 Syawal. Makanya panjenengan pirsani, mungkin enten sing nglumpukaken zakat niku malam riyaya ya. Enten sing sediten saderenge malam riyaya. Sing repot niku kan pun riyaya siji niku sih. Boleh gopo kabeh niku nggih. Sing iki riyaya niku derek. Ati niki sing akhire gopo wae iki apa iki aku mengi durung zakat fitrah. Nek zakat saiki berarti dudu zakat fitrah krana saiki wis ana sing riyaya. Ati kados kaya ngoten niku nggih Bapak Ibu. Pun kita lajengaken kantun setunggal nggih hadis niki kersane pun mantun. Babu shadaqatil fitri ala shogiri wal kabir, bab zakat fitrah atas anak-anak kali orang dewasa. Haddatsana Musaddatun haddatsana Yahya an Ubaidillah qala haddatsani Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala ngucap sapa Ibnu Umar farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shadaqatal fitri, zakat fitrah so'an 1 sok min syair dari gandum, au so'an utawa 1 sok min tamrin dari kurma, ala soghir ing atase anak-anak kecil, wal kabir lan wong sing tuwa, wal khurri lan wong sing merdeka, wal mamluki lan budak. Ati sami nggih, kewajiban zakat fitrah itu mengenai seluruh umat Islam. Niki riyen sebelum zakat mal itu diwajibkan, sebelum surat At-Taubah ayat 103 turun. Ketika surat itu turun, ayat itu turun, Nabi sudah tidak menekankan lagi untuk mengeluarkan zakat fitrah bagi umat Islam. Tapi para sahabat tetap melakukan karena nilainya yang begitu kecil. Maksudnya boten beratakan ngoten lho Bapak Ibu ya. Yang jadi masalah gini kau nek menawi enten riaden benten akhirnya kan umat Islam niku gopo ya napa niki ngedalaken nih. Bapak Ibu sebenarnya napa namine sing pun kita sampaikan nggih apa yang sudah diputuskan oleh pimpinan pusat melalui majelis tarjih ya terkait dengan waktu-waktu baik itu awal puasa, tanggal 1 Syawal, tanggal 1 Dzulhijjah maupun 10 Dzulhijjah yang menandakan hari raya Idul Adha. Itu sebenarnya semuanya itu sudah benar, sudah melalui keilmuan yang benar. Kula kali panjenengan insyaallah mangke nek pun atihan. Nek sakniki kan ejo nek bingung njene mboten saged. Nek sakniki panjenengan enggak ada HP, ketika nanti berpindah negara, maka HP niki nek pun di namine ini kan di roaming nggih. Diubah settingannya menjadi internasional. Tenggene HP niku mangke akan medal kali waktu. Jadi misalnya nek mriki kajenge tenggene Malaysia ngoten. Ketika sampai di Malaysia pun di roaming akan keluar di HP itu 2 waktu. 1 Indonesia, 1 Malaysia. Dadi mungkin teng mriku misalnya di Malaysia ada misalnya jam 7, tenggene Indonesia mboten mungkin jam 7 sami. Pasti mungkin ada perbedaan. Begitu juga dengan di Medina maupun di Saudi Arabia, KSA akan mereka ya.
Perbedaan sana sekali sing mriki niku pas sekawan jam. Dadi nek menawi sakniki jam pinten misalnya samangken jam 7 wonten nggih. Berarti di sana niku jam 7 wau dikurangi petang jam. Berarti jam pinten? Jam 4 sore. Mriko niku tasik jam 4 sore. Bengine dilian mriki. Gantine dina dilian Indonesia tinimbangane Saudi Arabia. Selisihnya waktu sekawan jam wau lho nggih. Dadi misal kalau di Indonesia niku jam 6 malam, maka di sana dikurangi 4 jam kali siang. Ngoten lho nggih. Nek misale mriko niku jam kali dalu kari nambah 4 berarti mriki jam 6 esuk dinane wis ngalih ngoten lho nggih. Lah kita balik kados wingi Riyadin Idul Adha. Lho Riyadin Idul Adha niku wong gek mriko niku riyadine dina Sabtu. Lah kok kene dadi Minggu kan ngoten nah. Sing pemerintah niku lho sing kula maksud kok dadi kuwalik ngono sih ngoten lho. Mestine gek kene iku riyaya ya kudu Sabtu karena selisihnya cuma 4 jam. Nggih, selisihnya niku 4 jam, mboten 24 jam. Hanya 4 jam Bapak Ibu. Artinya hari mriki kali mriko niku sami, ngoten lho. Ana apa kok dadi sejen niku. Makanya nek mriki sale mriko wukuf bagi orang yang melakukan ibadah haji, misal hari Kamis wukuf, berarti kan hari Jumatnya tanggal 10 Dzulhijjah. Nggih sami teng mriki nggih 10 Dzulhijjah. Cuma waktu masuknya itu lebih dulu Indonesia daripada Saudi Arabia. Wong sing ngene iku siji, bulane ya siji. Kok dadine boleh seje. Umpami Bapak Ibu, kita kemudian kemarin itu kan ada yang beralasan misal kita tidak mengikuti Saudi Arabia, tapi kita mengikuti Maroko. Nggih monggo, tapi mangken niku nek kita teng Maroko, nek pun HP niki disetting semerap mungkin perbedaan waktune niku. Ya jelas tenggene Maroko mriko nggone niku luwih kulon teko Saudi Arabia. Nggih pantes kono riyaya dina Minggu. Karena perbedaan waktunya itu sangat lama, melebihi 1 hari. Ini yang kadang-kadang oleh umat Islam itu yang mungkin tidak difahami itu. Wong ngapunten nggih, niku kan perkara gampang istilahnya ngoten. Dianalogiaken kan saged. Bapak Ibu jamaah pengawasan kang kula hormati, kitab zakat sampun mantun, kinten-kinten enten sitangletaken mboten. Insyaallah nek pertemuan badhe datang kita lajengaken tenggene kitab haji kali umroh nggih. Wonten sitangkel napa mboten? Sampun. Sampun nek mong mboten enten sitanglet kita akhiri dengan bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.